sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone, ena kena vakamuri tu mai na noda porokaramu vakamacawa, sa i koya na Rakavi Me iCavai. Dua tale na macawa vou vei keda. Au nuitaka ni da na marautaka na veitalanoa ena qaravi ena siga nikua. Ena vuku ni veitalanoa eso sa da rogoca tu mai na loma ni veimacawa sa oti, au vakabauta ni vakavure vakasama sara tiko vei keda na duavata tu mai ena kena rogoci tu mai na porokaramu vakarautaki oqo na Rakavi Me iCavai. Ena macawa oqo, dua tale tiko na noda vulagi, koya ena mai talanoa tu vei keda, na rairai vinaka me na qai vakamacalataki koya ena siga nikua. Turaga Tovata, sa malo bula. Malo bula Koli. Na yacaqu ga o Sireli Bimauwai, au cauravou ni Waiqori, Oneata, Lau, au vasu i Nukuloa ga au. Koli. Dina. Io. Totoka turaga Tovata. Ena vuku ga ni dabe ena siga nikua. Io. E levu era dau vakataroga toka na yaca ni porokaramu oqo, e Rakavi Me iCavai. E toka kina na taro ya. Vei keda, ke bale vei keda kece na qai sasaga qito tu mai, qito rakavi. Ena tu kece na noda vakanananu ya. Kevaka sa qito rakavi, me ka ni cava mada vei au. Io, da qai raica vakamalua na gauna oqo. Rakavi sa veikau me vaka sa da rogoca tu na nodra italanoa eso, e. Sa veikau kina na veivuna tani. Vaka tale kina rakavi sa vurevure tale tu ga ni sau ni madrai ena veivuvale. Vei kemuni mada turaga Tovata. A rawa ni bera mada ga ni o ni qai mai tara na polo ni rakavi. Talanoa mada ga ena vuku ni nomuni tubu cake mai, na vanua ni tubu cake mai kina, kei na veimaliwai ena yasayasa ni veiqaravi kina. E sa vinaka Tovata, au susu mai Nasole. Na vanua au susu mai kina e vanua ga ni qito raka. E matataka toka mai na bucini cake mai kina na matatimi Nasinu, mai na vanua na yasayasa o Nasole. Levu sara na tamata dau qito, e qito rawa mai na kalava na timi Nasinu. Era lai matataka sara na noda timi ni vanua, vaka i Waisale Serevi, o Junior Naruma, vaka kina o Apenisa Valesu. Era susu kece ga mai Nasole. Na noqu se qai tubu cake mai au se ka lailai, kemudou vakamuria tu ga na timi Nasinu. A dina, ke bale vaka na nomudou yasayasa, qai o tubu cake tu mai na nomudou yasayasa, o sa tubu tu mai vata kei vica na yaca rogo levu era kilai na rakavi. Qori sara, qori sara Tovata. Levu sara ga na yaca kilai levu. Qai vaka au susu cake tale ga mai na matavuvale dau qito. O ratou qito kece o tamaqu, koya qase mai vei au, taravi au, sa raici tu ga mai na noqu bula taucoko, sa kila tu ga mai kina na qito raka. Mai na yasayasa au tiko kina, vaka kina tale ga ena noqu loma ni vale. Io, vacava mada na nomu tubu cake mai, e dina ni tubu cake tu mai qori ena yasayasa levu na tamata rogo, vakabibi ko na tui ni qito lewe vitu, e? Nomuni tubu cake tu mai, raici koya cake tu mai, kei na nomuni tubu mai kemuni na gone, vakacava mada na nomuni vakamuri tu mai, se nomu kila na nomudou raica cake tiko na, kei ira kece sara, ira sara matataka timi ni Viti. Se ka lailai, se bera mada ni vuli, au sa dau kauti au tu o tamaqu na veigauna kece dau qito na timi Nasinu. Mo dau lai water boy tu, ke sega mo lai sarava tu mada ga. Se bera mada ni kina kalasi dua, se preschool beka kina. Au dau vakamuria tu, a sa qai qito tiko kina o Tamiuna kei na timi Nasinu. Ya mada ga ni lako toka i vavalagi lesu mai, ena mai qito rawa ga na timi Nasinu. A bucini cake tu ga mai kina na yalo ni qito. Se kauti kina vaka keimami se gone lalai. Ia, turaga Tovata, rawa ni talanoa mada ena imatai ni gauna sara ga ena nomuni tara kina na polo ni rakavi. Ia, au se tekivu qito raka ga mai na gauna ga au se ka lalai kina. Qito tu ga mai na rara qori Nasole. Dau vakayacani tu ga na rara mai Nasole na Toy Park. Ra tereni tu ga mai kea na timi Nasinu, tekivu mai kea. Toy Park. Toy Park. Keimami, au se ka lailai sara, kila au se bera kina kalasi dua. Se tekivu tara mai kina na polo ni raka, au qito tu vata kei ira na qase. Ko ira me ra sa kalasi dua, kalasi rua, era na qase vei au. Kila au tekivu mai kea noqu bucini cake mai kea noqu veiqito. Mani dewa sara yani na primary school. Adi na turaga Tovata, ena rara mada ga o ni tiko kina, ni tekivu tauyavu mai kina. Me vaka ni vakaraitaka tiko na veiyaca rogo so ka ra lako cake mai na nomudou yasayasa. Na rara vata tale ga ya ra tekivu mai kina se? Ra susu kece sara ga mai na rara ya. O Tamauna, Junior Naruma qori, Apenisa Valesu. E vica wale ga na yaca au nanuma. E levu tale. Era susugi cake ga mai na rara ga na Toy Park mai Nasole. Na Toy Park, e? Toy Park. Sa dina. E vakacani tu Toy Park. Toy Park, e cava na vuna lai vakayaco kina? Baleta ni rara lailai, ka lailai, vaka tu la na vanua ni vakatatalo. Io, na rara lailai e susugi cake mai kina e levu na tamaniqito. Sa dina. Ia, turaga Tovata, rawa ni o ni talanoa mada ena vuku ga ni na kena sa tomani na qito ka lako vata kei na vuli, me vaka o ni vakaraitaka tiko ya, sa oti mai ya, mai na Toy Park, o ni sa lade sara ena primary school. Ka vaka tale kina na kena lako na secondary school, e rawa ni talanoa mada kina. E, sa vinaka Tovata, au kalasi dua yaco kina kalasi tolu mai Raiwaqa, se Raiwaqa Methodist kina. Se bera kina John Wesley. Sa oti mai Raiwaqa au qai dewa yani Marist Primary. Mai Marist Primary au lako yani au lai lewena sara na under 9. Na timi ni Marist Primary. Lai yacova sara na noqu otioti ni yabaki mai kea na under 13. Au qitora kece mai na noqu yabaki ni vuli. Lai dewa tale na secondary school. Qito mai na under 14. Lai yaco sara na under 19. Deans. Vakacava mada na, me vaka ni o ni a gole tu mai, daru base toka ga mai na vanua ya. Ni o gole mai na vanua a lako mai kina koya na tui ni qito lewe vitu. Vaka tale kina na vica na yaca rogo qori. Kei na nomuni sa toso cake kei na primary school, yaco na secondary school. Kei na vakanananu e lako mai na nomuni vakasama. O ni nanuma o kemuni mo ni qito wale ga, se sa tiko na ituvatuva ni sa saga mo ni na rawata? Ia, na ituvatuva mai vale, baleta na yaca au vakayaca kina e doctor, noqu yaca na e doctor, io, noqu sa lai secondary, sa tu ga noqu vakanananu na qito rakavi. Sega tale ni dua na cakacaka se cava. Au lai yacova na form 5. Sa biuta sara e lomaqu meu saga meu yacova dua na vanua ena qito rakavi. Ke bale na nomu lako toka mai na vuli kei na qito. Io. Me yacova na vanua ya, o sa digitaka sara ga. Io. Mo baleta e so na gauna e vakalalai ke, vakalalai ke, qai mai leqa, e? Qori. Qori o sa biuta sara ga vakadua na nomu concentration kei na dua sara ga. Na qito sara ga. Biuta sara na qito. Au pasi na form 6. Mo dodonu mo lai form 7. Keirau lako kei na marama na tinaqu, au sa tukuna vei koya, au sa kerei koya sara ga meu sa dewa ga na sports academy. Baleta au sa sega ni via meu lai vulica ga kina na qito, na vakaukauwa ni yago, na physical ka kece. O tamaqu ya se tiko mai kina valagi. A mani vakadonuya ga o tinaqu ya, sa saga o koya meu form 7, au sa kerea ga meu dewa ga na academy. Academy ga i Marist. Au vuli Marist Brothers High. Totoka vakalevu, totoka vakaoti na noda rogo italanoa tiko ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Dua mada noda cegu lekaleka. Ena Rakavi Me iCavai, tomani tale tiko na noda veitalanoa kei Turaga Tovata. Turaga Tovata, me vaka na nomuni vakaraitaka tiko na nomuni sa digitaka na rakavi sara ga. Mo ni sasaga me sa nomuni cakacaka mo ni rawa ka ena qito qo na rakavi, e. Nomuni sa digitaka mo ni lade ena academy ni oti mai ya, rawa ni talanoa mada. Ia, vinaka Tovata. Au noqu sa lai academy, sa qai lai kaukaua kina noqu vakaukauwa yago. Levu tale na ka au vulica mai kina baleta na tereni. Ia, oti ga ya, au sa oti ga mai ya, au sega tale ni tertiary. Oti ga mai au sa club game sara tu ga. Au vuli tiko mada ga au form 5, au sa qito tiko na timi na senior. Club game ga. Oti ga au sa qito tiko ga mai. Sega tale niu lai vuli se tertiary, sa qai oti tinaqu meu lai vuli vakalevu na ka ni sports science. Au sa mani ka kina au sa qito mada ga. Sevens sa vuki tu ga qo i Viti. Lai lewena tu voli na matatimi ni Warden. Lai seven toka, vica na neitou tournament keitou winitaka mai. Vakamuria tale tu ga na mani vei tuakaqu. Koya e dua tale ga noqu mentor. E dau qito, e. A matataka mai na timi ni Warden, kilai qito na timi ni Suva. Squad tale na timi ni Viti. Ko mani sa noqu lako curuma tu mai ya, na bula ni tamaqu tale ga, koya e sega ni vuli vinaka. E qaravi keitou sara tu ga vakamatavuvale na qito rakavi. Koya e coach tu mai valagi. Tekivu ga au sa qai kalasi tolu se kalasi va. A tekivu lako i valagi. Ena vuku ga ni rakavi. Rakavi. Ko na cakacaka gona mai na noqu raica tiko ga mai vei tamaqu, mai vei tuakaqu, sa mani au lako curuma tale ga mai. Ke bale na nomu digidigi, na nomu ni sa biuta na vuli, mo ni sa qito, biuta ni o ni sa vakadeitaka ni kila sara ga ni sa rawa mai kina na bula, me vaka o ni a sa raica rawa tu mai vei nomudou ta. Qori sa, qori sa Tovata. E dau tukuna ga o tamaqu ni levu na vanua ra sega ni lakova na tamata ra vuli vinaka tu. Sa butuka mai o koya. Au mani sa saga sara ga meu rawata tale ga me dua na, meu kua ni vakalusia tu noqu gauna na vuli. Ni sega tiko kina noqu interest. Sa mani, ko sara ga au sa cakava ga mai na cakacaka ni vakaukaua yago. Tereni, au sa saga meu lako i valagi meu lai dua noqu kontaraki. Ke bale na nomuni digitaka na qito rakavi, o ni sa digitaka sara ga baleta ni sa lako sara ga mai yalomu, e? A lako sara ga mai yaloqu. Sega tale e dua e tukuna vei au. Io, au vakaraica toka vakalailai, au vakadikevi kemuni toka vakalailai ena mona livaliva. Ia. Nomuni kalawa, nomuni qito club game toka qo. Oti au lai raica tale toka e dua na gauna vaka ni tu mai vanua tani, e rawa ni talanoa mada kina. Ena gauna ni dewa kina kei na vanua tani. E, na ka au qito tiko na timi ni Nasinu. Noqu coach kina o Sakaraia Labalaba, ko ga sa coach ni timi ni Suva. Mani dewa o Sakaraia Labalaba ki na timi ni Covenant. Nona lako ko qai kerei au tale ga meu lai lewe na matatimi ya. Noqu lako ga ni lai lewe na matatimi ni Covenant. Mani rawa sara kina meu lai qito tu vakalailai i Malaysia. Ena vuku i Sakaraia Labalaba sara. Matai sara ni matai noqu lako, io. Sa qai yabaki 21. Au lako kina i Malaysia. Au mani noqu lai lewe na gauna na matatimi ni Covenant mai vei Laba. Au lako i Malaysia, lai voleka ni dua na yabaki mai kea. Au lesu mai club game tale tu na Covenant. Oti ga mani lako i Qatar. Qatar? Io. Au lai qito i, lai va na yabaki i Qatar. Va na yabaki? Io. Na vanua i Qatar qori voleka toka i Dubai, e? Io, voleka toka i Dubai. Qito i kea, oti au noqu lako mai, au sa vinakata meu veisau na vanua au lako kina. Mani keirau veitaratara tale kei Laba, kei Sakaraia Labalaba. Mani tadola tale mai vei au dua na katuba mai Hong Kong. Mani gole yani Hong Kong, au se qito ga mai Hong Kong. O, ke bale na gauna oqo ni qito tu mai Hong Kong? Io. COVID-19 qo? Au lako gona mai na taba ni COVID-19. Ko na mate qo. Io, au raica toka vakalailai na mona livaliva, o ni a matataka tale ga na matatimi ni Suva? Io, vakalailai, yabaki sa oti. Vica noqu qito na timi ni Suva. Oti ga au gole tale yani Hong Kong. O. Io. Ia, rawa ni talanoa mada ena vuku ga mada ga ni nomuni gole, na cava mada ni vakila ena ilakolako, vakabibi na imatai ni gauna ni yaco yani kina vanua tani, na ka e lai sotavi, na veisau ni kakana kei na veisau ni rairai ni vanua, e? Rawa ni talanoa mada kina. Ia, vinaka Tovata. Io, sega ni rawarawa na imatai ni gauna noqu a lako. Me vaka ga au se bera tu ni vodo waqavuka vakadua. Au vuka yani, au kaya vei au, keirau gole vata kei dua na noqu itokani vakaqito, noqu kai ga o Anania Rabonu. Keirau a gole vata. Keirau matai rua ni rau vuka. Keirau sa vodo tu waqavuka, keirau kidacala na ni rau sa vuka tu. Ia e vaka kece ga na imatai ni gauna da lako kina. Yaco ni vanua vavalagi keirau sese vakalevu na vanua keirau lako kina, vakabibi mada ga na airport. Ia sa yaco yani Malaysia, qai tu tale tu na ko na vakanananu mai noda, ni da susu tu ga i Viti. Sa da vakanananu ga mai vale. De ni kakana, e dua tani na kakana mai kea, da vakanananutaka tale mai na kakana i Viti. Vaka kina rourou, na ika, bele. Na ka vaya da sega ni sotava tu mai kea. Io, e dua na ka eda dau calata toka na lako sara, e? Qori sara. Io, turaga Tovata, ena vuku ga ni nomuni lakolako ena veivanua eso da lako kina, bau tiko eso na dredre dau sotavi? Io, na dredre ga ya ni da tu veiwaki mai vei noda matavuvale. Levu na gauna vaka ni ra noqu gole qo, noqu tiko mai Hong Kong qo, o yau duadua. Ko noqu lako i Malaysia keitou lewe vica, keirau lako yani, vica tale na gone ni Viti tu mai kea, o Ilaisa Rakabu, Vatimi. Ko keimami lewe Malua, vinaka ni da lako tu vakalevu. Io, noqu lako i Hong Kong, au lai tu duadua tu, vakanananu sara ga vakalevu i Viti. Tu i kea o sega ni dua na kai Viti drau veitalanoa tu. Vakanananu sara ga vakalevu. Ko ga na dredre levu au sotava na gauna ni noqu lako tiko i valagi. Io, vakacava me vaka na ka da dau sotava tiko na gone dau qito ena noda vanua i Viti, me vaka na iyaya ni qito? O koya e tu vinaka se? Io. Koya qori a vakarautaka kece ga na, lai yaco sara ga na ka o kania, lai yaco mada ga nomu isulu kece. A vakarautaka ga mai na kalavo. Iko kua tiko ga yani. Io, o ratou sauma mai nomu lako yani. Ko ga na dredre ga na nomu vakanananu lesu mai noda vanua. Na qai toso ga na gauna sa na qai lai dei mai, na qai lai matau ga mai. Io. Qori sara. Totoka vakaoti turaga Tovata, vei keda na veiwekani sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai, vakabauta me rai dua tale mada noda cegu lekaleka. Ena Rakavi Me iCavai, a totoka na noda rogo italanoa tiko vei turaga Tovata Isireli Bimaiwai. Turaga Tovata, ena vuku ga ni veitalanoa ena rakavi ena siga nikua me vaka o ni sa vakaraitaka tiko, na veivanua eso ni veitosoyaki kina. Da qai vakasamataka era dau kaya o ira na coaches, ni sa da lako yani, ni da lai sota vakatimi, ke a sa qai caka na tereni me baleti keda kece. Io, a dau tiko na noda gauna o keda ga vakataki keda, na nomu sagai iko ga vakataki iko, e. Io, vakacava mada kemuni turaga Tovata na nomuni tuvana na nomuni porokaramu ena nomuni tereni, o kemuni ga vakai kemuni, ni bera ni qai lai sota kei na nomuni timi ena vakalavo se na veivanua eso ni gole kina. E, vinaka Tovata, au na noqu vakavakarautaka tu mai na yagoqu me se bera na qito, mo cakava ga vakai au, o vakavinavinaka ga vakalevu vei na tamaqu. Koya ga dau pusitaki au tu. Levu na gauna au sa dau lai vucesa, dau qai vakayaloqaqataki au tu o koya na qito mo tereni. Ia na ko ga na au dau lai gym ga vakalevu. Au tekivu tu ga au dau tara mai na gym, i ko na gym ga na Sole. Dau vakayacani tu na Backyard. Backyard Boys, io, gym. I na Sole. Vanua au tekivu tara mai kina na kokomea. Io, dau makutu vakalevu na lave kokomea. Vaka kina na dau vakayaloqaqataki au tu o tamaqu mo dau cakava noqu cici na mataka lailai kei na sigalevu. Se bera ni caka na tereni, na tereni taucoko ni dua na timi. Mo cakava mada ga na noqu vakai au. E pusitaki au tu ga na tamaqu na veisiga. Keitou kece mai vale keitou qito kece. Io, ko ga, vinaka ga ni tiko o tama e veiliutaki tiko, saga tiko me keitou vakaukauwataka tiko neitou tereni. Na gauna ga keitou via vucesa kina, o koya saga mai me keitou lako. Tereni, cakava na nomu. Tereni vakai iko. Qai dua tani ga na ka solia o coach na veiyakavi. Io, turaga Tovata, au vakaraica toka vakamalua na mona livaliva ena veivanua eso ni gole kina, au lai raica sara e dua na itaba. Au vaka dau lai qito vata tiko vata kei iratou na ilawalawa ka ratou mataka na matatimi ni Viti ena Olympic Game. Io, io. Io, o ratou a gole yani kina i Dubai, na Dubai Sevens. Oti beka mai na Olympics beka. Me matai ni RB. Io, io. Matai ni RB ko dau vakayacori tiko i Dubai. Io, na ratou gole yani, ratou mani gole sara yani vei keitou i Qatar. Mani keitou lai vakatakata tu, ratou lai vica na siga vei keitou se bera ni ratou rika mo ratou lade sara dua i Dubai. Io, keitou lai vakamatau na draki. Vakamatau na draki, vakatalega kina ni ratou kila ni vica tiko na gone ni Viti e qito tiko mai na i Qatar i kea. Ratou sa lai vakatakata rawa i kea me ratou qai lako i Dubai. Keitou sota gona kina vata kei ratou na timi ni Viti. Ia, io, sa na rai matau beka vei kemudou baleta me vaka o ni vakaraitaka tiko, ni o ni tiko mada ga i Viti ni qito sevens, qito 15. Ia, vakacava na nomudou sotava mada ga na kila vakabibi vuravura ni raica tu na matatimi qo, e? Io, ka dina, ka dina. Ni sa oti mai ya, dou qai mai sota vavarau tale tu na siga na tekivutaki na RB na yabaki ya, e? Io, ka dina. Vakacava mada na nomu experience, na nomu sotavi iratou? Kila vakabibi na fiti tarai iratou tu mai kei na nomudou sota, e? Io. Ni talanoa mada kina. Dina sara Tovata, o veikau tiko yani na matatimi o Master Nathani. A sega ni lako yani o Ben Ryan. Io, keitou lako yani, nodratou lako yani, keitou sota vata, vica tale na gone ni Viti keitou form mai kea. Dua na gone ni Qelikuro, Peter Tuilagi, Ilesa Rakabu, gone ni Lamiti, o Luke Masirewa. O koya ga dau lewe ni tiko na matatimi ni Niusiladi. Koya lai qito tale yani vei keitou i Qatar. Vata kei o Risa Riki, timi ni Viti makawa ga. Jope Tawake. E tiko tale ga qo i Viti, keitou qito vata mai kea. Vaka kina, keitou le ono vakadua. Qai keitou form taka ga dua na timi, keitou vakatakata kei iratou na timi ni Viti. Keitou marau vakalevu ni keitou qito vata kei iratou. Me vaka ga ni sota vakaiviti. Sa dua na sota kaukaua. Io. Io. Au, baleta au vakamuri toka vakamalua turaga Tovata. Baleta au vakaraica tu na lakolako ni qito ya. Au mani lai raica sara i kea ni ratou via taqedredre sara ga na matatimi ni Viti na nomudou vakatakata ya. Kau vuli raica tale tu ga, au raica tale tu ni volai toka kina na yacamu na nomuni litera toka na best player na qito, na nomudrau vakatakata na timi ni Viti kei na nomudou form mai Sana, e? Ia, sa vinaka, na qito ya e kukua. Baleta ni da sota ga vakaiviti. Oso na sarasara, ra sarasara tu baleta ni caka na qito ni lako ni o ratou na Olympics. O ratou winitaka na gold medal. Io, keitou qito matai ni kota, vakota, matai ni kota 14, 12. Sa dina, 14, 12. 14, 12. Matai ni sikoa sara ga o Risariki. Sa dina. Io. Keitou qito gona mai ya, e tolu na neitou kota. Ke katolu ni kota sa qai biu kece yani o ira ga na gone ga, gone ga mai Qata. Me ra qito, io, na matai ni kota kei na karua, keitou sara na gone ni Viti. Ke bale o ratou sega ni taqera o ratou na. Io, ni lako tiko ni a. Vakaviti, e? Io, sa tiko vaka gone ni Viti. Sa ra curu ga ni na gone ni yasayasa sa qai. Io. Qai katolu ni qito sa qai curu ni. Io, o vakamuria toka mai vakamalua me baleta na nomudou qito qori kei na nomu litera na best player na nomudou sota vata kei na matatimi ni Viti. Lako sara mai na vakanananu. Ena dua na taro meu na taroga vei kemuni turaga Tauvata. Vakacava kevaka e solia, se vakarautaka dua na gauna na matatimi ni Viti, se o Ben Ryan, se o Ciqo. O Ciqo sa veiliutaki tu vakarautaka na matatimi ni Viti. Beba. Beba, e? Me kevaka sa lako mai, me mai digitaki kemuni, mo ni lai vakatovolea mada yani na matatimi ni lewe vitu. Ni tu vakarau? Tu vakarau. E tatadra kece tu ni gone ra qito raka tu i Viti, ira mada ga mai valagi, me ra matataka na matatimi ni Viti. Vakabibi na lewe vitu, vaka kei na 15. Io, tu vakarau. Io, dua na ka i Viti e levu na taledi. E levu. E mosi tale na qavokavoka ni koya e veidigitaki na levu ni taledi tu i Viti. Sa dina, totoka, turaga Tauvata. Ia, ni bera ni mai cava na porokaramu, e tiko eso era veivuke tu mai na nomu tuberi cake mai na vuku ni lawalawa vaqito. Dua na nomuni vosa ni vakavinavinaka vei ira kece sara era sema tu mai ka ra dau veituberi tu mai na nomuni qito. Ia, au matai mada ga au vakavinavinakataka na Kalou. Ke sega na Kalou au sega ni rawata tu na taledi vakaqito. Na nona solia tu vei au na kaukauwa, na icegu, rawa tiko ni se bula tiko na gauna oqo. Kau vakavinavinaka tale vei na tamaqu, na nona dau role model tu ki na noqu bula, vaka kina vei rau na taciqu. Vakavinavinaka vei ko qase vei au, Jimmy. Vakavinavinaka tale vei Laba, Sakarai Labalaba, dau coach taki au tu mai, vukei au vakalevu ena noqu sasaga na vakaqito. Osea Kolinisau, Koro, ratou kece o talatala qase mai Covenant, o Bis, Jim Nasinu, vaka kina o Baba. Neitou manager ni Jim Nasinu, o Sakiusa. E levu tale na yaca. Ena gauna mada ga oqo, ko mada ga na yaca au vakasamataka tu ya. Io, vakavinavinaka vei ira. Ke sega ira, au sega ni macala au yaco tu i vei na noqu qito. Malo vakalevu Tauvata, mai cava toka vei keda na noda veitalanoa ni siga nikua. Na nomuni vakasala ga vei ira na dauqito era lako cake tu mai. So na gauna era lako mai vaqo, me vaka sa rogovaki tiko na gauna ni dau toraki na vaqo na polo. Ni ira na gone era e kila vinaka o ira na nodra iyaloyalo. Tiko na vei superheroes eso era dau sarava. Me vaka ni o ni dau taura na polo, sa dau rogoca ga ni vei ira dau kacikacivaki, era sa dau tukuna o Hulk, the living Hulk, e? Io, vei ira kece sara na gone dauqito era na vinakata me ra muria na gaunisala ni sa muria tiko, a cava na nomuni vakasala? Io, vinaka. Na cakacaka ga, cakacaka ga vakaukauwa, tereni, qai biuta na nomu vakasama kevaka iko sa via qito, cakava sara na kena cakacaka ena lomu dina, terenitaka na yagomu, na nomu vakasama, ko sega ni ka ni yalo wale ga, ka ni yago wale ga, lako vata nomu vakasama, kakana o kania, mo qarauna na kakana o kania, kei na vakaukauwa yago ga, nomu vakaukauwa yago ga me vavinakataki. Kua tale ni vakamuria na peer pressure. Levu na gauna kemuni na dauqito na mateni, na dauyalewa. Io, mo biuta vakatikitiki, saga ga nomu goal mo rawata kina nomu bula. Baleta na qito rakavi sa sau levu, rawa kina na bula kina nomu matavuvale. O lako i valagi, tara nomu kontaraki, sau levu, o rawa ni vakabula kina nomu matavuvale. Ko ga. Malo vakalevu Tauvata. Malo vakalevu. Malo vakalevu. Sa i koya na noda italanoa ena Rakavi Me iCavai ena macawa oqo, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.